Plaub tug Nplog deev ib tug nkauj Hmoob tuag. Xws li qhov kev tshwm sim no kuj yog tshwm sim nyob rau xyoo 1993, 94 na, uas yog nyob rau lub zos Hmoob Phu Lav thiab lub zos Nplog Xam Noib. Ua ntej kuv yuav tham zaj kev tshwm sim no, kuv yuav los teb thiab hais rau ob peb tug phooj ywg uas nej keev xa dab neeg tuaj rau kuv tham yav tag los. Nej kuj tau sau ntawv thiab comment rau kuv kom kuv rov qab muab nej cov dab neeg coj los tso dua rau nej mloog, los yog muab coj los tham dua rau nej tau mloog nawb. Yog li kuv hais rau nej hais tias kuv mam li nrhiav seb tau zaj twg tsim nyog tham zoo hais los kuv mam li muab coj los tham muab coj los hais pub rau nej rov qab tau mloog dua nawb. Yog li ib tsoom mloog sawv daws, zaj kev tshwm sim no no mas kuj yog tham txog ib co tub ntxhais hluas Hmoob lawv nyob rau sab zos Phu Lav nawb. Sab zos Phu Lav ntawd niam txiv pej xeem kuj tsis coob, muaj li 20 tawm yim thiab xwb. Lub caij lub nyoog ntawd no mas tsis muaj tsev kawm ntawv, ces cov tub ntxhais hluas sab Phu Lav lawv thiaj li tau nqis pem Phu Lav tuaj mus kawm rau puag nram zos Nplog uas yog zos Xam Noib na. Tab sis mas ncua kev puag pem zos Hmoob Phu Lav tuaj rau puag nram Xam Noib no yog tuaj 3 xuab moos thiaj txog, muab hais los ces tuaj ib tav su thiaj txog no los mas. Ces yeej yog niag roob ciab roob thuv lam cum nrig na. Nyob sab tim no los pom sab tid, cua hlob cua tshuab tuaj no mas nplooj ciab nplooj thuv ntaus cua ntxiag quaj nrov vwg. Mas cov kwv tij neej tsa Hmoob lawv nyob rau puag saum lub zos Phu Lav los lawv yeej taug kev tuaj mus txog rau nrab ke, tuaj tho thuv khawb cag thuv, ev coj mus rauv coj mus taws. Cov kwv tij neej tsa Nplog lawv nyob rau sab Xam Noib no no los lawv yeej nce tuaj mus khawb cag thuv, tho plawv thuv, ti nkaus nrab ke yuav mus rau sab Phu Lav, ev coj los rauv, ris coj los rauv rau sab Xam Noib tib yam nkaus. Vim lub caij lub nyoog thaum xyoo 1993, 94 ntawd no mas, nram kev tsheb uas sab zos Nplog Xam Noib ntawd los fais fab kuj tseem tuaj tsis tau txog na. Ces ob lub zos los yog cov zos nyob ze ntawd thiaj li yog siv cov tsau ciab tsau thuv no coj los taws coj los rauv. Yog li kuj muaj ib pab tub ntxhais hluas lawv nyob rau pem lub zos Hmoob uas yog zos Phu Lav ntawd, lawv thiaj li tau nqis pem Phu Lav tuaj mus kawm ntawv rau nram lub zos Nplog Xam Noib na. Ces npaj no nyob rau pem lub zos Phu Lav pem ces tag nrho cov tub ntxhais kawm ces kuj muaj li ntawm yim cuaj leej na. Yim cuaj leej tab sis mas muaj ob tug yog ob tug ntxhais xwb. Mas ob tug ntxhais no ib tug kuj yog ib tug nkauj Hmoob Thoj npe hu ua Yiv no, ho ib tug hu ua Ntsuab no yog nkauj Hmoob Xyooj na. Ho dua li rau xya leej ntawd ces yog me nyuam tub uas tseem yog hnub nyoog tseem yau ob tug ntxhais no na. Ho cov me nyuam tub uas muaj hnub nyoog zog ob tug ntxhais no mas lawv twb tuaj kawm ntawv ntxov ntxov ces twb kawm tag hoob tsib rau puag nram Xam Noib lawm. Ces ho rhais mus kawm hoob mos neej los yog mav thab nyoos rau puag tom Mees Tas lawm na. Ces thiaj li tshuav cov me nyuam tub yog cov yau thiab ob tug ntxhais no yog ob tug hlob. Ob tug ntxhais ntawd no mas cheeb tsam hnub nyoog yuav yog 14, 15 xyoos na. Mas nyob rau sij hawm thaum ntawd no mas tej tug twb nto hluas, tej tug twb muaj 18, 19 xyoo los tseem kawm hoob plaub hoob tsib thiab os. Ces nyob rau nram lub tsev kawm ntawv nram Nplog uas yog nram Xam Noib no mas, kuj muaj ib co kwv tij Hmoob lawv nyob rau puag pem zos Phu Lav tuaj mus ua lag ua luam, kuj tuaj mus ua vaj ua tsev yuav av ua liaj rau puag nram Xam Noib no thiab. Yog li ces cov tub ntxhais kawm no lawv tuaj rau nram nroog no yog cov muaj kwv muaj tij muaj txheeb muaj ze tuaj ua lag ua luam los yog tuaj nyob rau nram lub zos Xam Noib no ces lawv tsuas yog tuaj nrog cov txheeb ze ntawd nyob kawm ntaub kawm ntawv xwb na. Ho cov tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj txheeb muaj ze ces lawv sawv daws thiaj li tuaj ua ob peb lub me nyuam tsev nyob rau ntawm qab hoo hias qab tsev kawm ntawv ntawd. Ces cov tsis muaj txheeb muaj ze ntawd ces ev nra ev pam ev lev tuaj pw nyob rau hauv cov tsev ntawd kawm ntawv na. Ces cov tub ntxhais kawm no lawv tuaj mus kawm ntawv no mas tuaj mus pw tsib hmos tsib hmos rau puag nram tsev kawm no, Vim hais tias mus pw rau nram tsev kawm ntawv tau tsib hmo ntawd ces yeej yog hais tias nco vaj nco tsev, ces rov qab los mus pw rau pem vaj pem tsev pem zos no hmo vas xuv ntawd. Ces vas xaum na, ces hnub vas thiv ntawd tav su ces rov qab npaj dua khoom ces rov qab tuaj mus rau nram tsev kawm ntawv dua. Ho yog hais tias hnub vas thiv ntawd sawv daws hais tias, o, cia uas peb pw hmo no txog ib tag hmo tso peb mam li sawv ntxov mus. Ces hmo vas thiv ntawd lawv tseem pw tsaus ntuj txog ib tag hmo qaib qua ces sawv daws mam sib tsa mam taws tsau thuv ces mam taug kev dwb daws tuaj mus rau puag nram tsev kawm ntawv no na. Tab sis mas lawv cov tub ntxhais kawm ntawv tuaj ua ke mus ua ke txog xya yim cuaj leej ces kuj tsis nco qab ntshai dab tsi, kuj tau luag. Yog li ces lawv kuj kawm ntawv li ntawd los mus txog rau thaum xyoo 1994 ntawd na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces ob tug ntxhais xws li yog Yiv thiab Ntsuab nkawd thiab ib tug me nyuam tub os. Ces lawv peb tug no yog peb tug muaj hnub nyoog dua thiab lawv kawm nyob rau hoob tsib na. Ho tshuav tsib rau leej no mas tus kawm hoob ib los muaj, hoob ob los muaj, hoob peb hoob plaub los muaj. Ces cov kawm hoob qis ntawd tsib rau leej ntawd ces lawv ho xub xeem ua ntej thaum lub plaub hlis nrab ntawd lawm na. Yog li Yiv thiab Ntsuab thiab tus me nyuam tub ntawd lawv kawm hoob tsib no mas lawv yuav xeem hoob tsib yog ib hoob uas yuav xeem mus rau hoob rau los yog mas thab nyoos ntawd. Ces cov nais khu sawv daws thiaj li muab lawv cov hoob tsib ntawd xeem tom qab na. Yog li ces cov yau ntawd lawv twb xeem tag lawv twb los vaj los tsev los nyob tau ib tog hli ntawd. Ces tsuas yog tshuav Yiv thiab Ntsuab thiab tus me nyuam tub lawv ces ze ze rau sij hawm yuav xeem ces ob peb as thiv ntawd ces lawv yeej tsis los mus tsev li na, tsis los mus rau puag pem Phu Lav no li. Lawv nyob rawv rau puag nram tsev kawm ntawv, vas xaum vas thiv ces saib ntawv los yog laij tej lej los yog lauj tej phas xam laus tej ntawd kom tau, tsam nyob rau hnub xeem ces yuav xeem tsis tau no na. Ces yeej yog hais tias mob siab kawg nkaus yuav npaj yuav kiam rau thaum xeem ntawd ntag. Yog li ces Yiv thiab Ntsuab nkawd no mas lawv mus nyob rau nram tsev kawm ntawv nrad no mas, Yiv kuj mus nrog Yiv ib tug niam laus thiab tus txiv laus nyob, ho Ntsuab no mas Ntsuab nrog rau ib tug txiv ntxawm thiab niam ntxawm nyob. Ho cov me nyuam tub ntawd no ces muaj ib tug ob tug thiaj li mus nrog lawv cov kwv tij nyob, ho dua li plaub tsib tug ntawd ces lawv nyob rau ib lub tsev hom phav los yog ib lub tsev lawv ua tuaj mus nyob rau ntawm qab hooj hiab ntawd. Ces nyob rau thaum ntawd los tshuav ib tug me nyuam tub nrog rau Yiv nkawd kawm hoob tsib ces nws thiaj li nyob rau lub tsev ntawm hom phav ntawd. Ho Yiv thiab Ntsuab nkawd ces nkawd nrog rau uas nkawd cov neeg nyob na. Ces lawv thiaj li nyob los txog rau hnub xeem ntawd ces lawv xeem cov vib xas ntawd yog xeem ob hnub thiaj li tag na. Ces tom qab xeem tag ntawd no mas nais khu sawv daws hais tias yuav tsum yog as thiv nab los yog tsib rau hnub tom ntej no qhab nees mam tawm mam lo npe hais tias tus twg xeem tau tus twg xeem poob. Ces nyob rau thaum xeem tag ntawd ces tus ntxhais hu ua Ntsuab no ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tseem kom nws nyob zov me nyuam tso niam ntxawm thiab txiv ntxawm yuav mus ua lag ua luam rau puag tom nroog. Ho tus me nyuam tub ntawd no mas nws ho muaj ib tug hluas nkauj Hmoob nyob rau ntawm zos Xam Noib ntawd thiab. Ces xeem ntawv tag ces ntshe yuav tau los mus rau pem zos no ces ntshe yuav nco tus hluas nkauj no na. Ces tus me nyuam tub no thiaj li yuav siv li plaub tsib hmo los yog plaub tsib hnub ntawd nyob nrog tus hluas nkauj los yog tham hluas nkauj, thiab nyob txog thaum uas cov nais khu ntawd tiv cov qhab nees cov npe rau ntawm tej phab ntsa tsev hoo hia ntawd hais tias leej twg xeem tau xeem poob no na. Ces npaj no Ntsuab thiab tus me nyuam tub nkawd, nkawd tsis tau los, ho Yiv no mas Yiv ho maj los dhau hwv lawm vim yog nco vaj nco tsev ces txawm li cas los xeem tag lawm ces Yiv yuav los ua ntej tso. Cia tus me nyuam tub ntawd thiab Ntsuab nkawd ob tug nyob ces hnub twg npe tawm nkawd mam mus saib seb puas pom Yiv lub npe xeem tau los yog xeem tsis tau xwb. Ces li cas los nco vaj nco tsev dhau hwv lawm ces Yiv yuav los mus ua ntej no na. Thaum sij hawm Yiv yuav los mus ntawd ces tus niam laus thiab txiv laus kuj cheem hais tias, Yiv, tib leeg xwb ces tsis tau luag ces kav tsij nyob hnub puav es tos Ntsuab zov me nyuam, Ntsuab tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mus ua lag ua luam los txog tso, thiab ab tub nej saib nej cov npe seb tawm puas tau los tsis tau tso nej mam li mus tsev, peb leeg thiaj li tau luag. Tus niam laus thiab txiv laus kuj tau hais li ntawd rau Yiv no na. Ces Yiv kuj hais rau tus niam laus thiab txiv laus hais tias, Niam laus, txawm li cas los ntshe kuv yuav tau mus tsev, nco nco kuv niam lawv li. Es cov npe ntawd xwb ces peb twb xeem tag lawm ces tej zaum kuv yuav tau mus tsev ua ntej es tseg nkawd nyob hnub puav nkawd saib tso nkawd mam li lawv qab los. Qhov no pem tsev xwb tsis muaj dab tsi os, kev tos tog du lug ho. Hmoob thiab Nplog mas tho thuv rau ub rau no, kev tos tog xwb ho. Hav ciab hav thuv mas quaj nrov vwg lam cum nrig xwb, tsis ntshai dab tsi li. Ces Yiv thiaj li tau hais li ntawd rau tus niam laus thiab txiv laus ces Yiv thiaj li tau npaj khoom tsuag tsuag npaj hnab ntawv tsuag tsuag ces sau tsuag tsuag nra ces Yiv thiaj li tau los mus lawm na. Mas los puag nram zos Xam Noib nrad los mus rau puag pem zos Hmoob uas zos Phu Lav pem no no mas, niag kev yeej du lug ho qab kev qaum kev mas Hmoob Hmoob Nplog Nplog pub yib tho thuv mas du lwb lug rau ub rau no xwb. Ces yeej yog hais tias hav thuv lam cum nrig, thuv quaj nrov vws los mus ti nkaus rau puag pem taw roob yuav nce los mus rau puag saum zos Phu Lav no ces cov Hmoob Phu Lav los twb tuaj mus tho thuv puag nram cov hav thuv nram hav tiaj nrag no. Ib hnub no mas yeej tuaj txog ib pab ob pab los yog tuaj kev du lug li na. Ces nce puag nram cov hav roob tsis muaj thuv nrad los rau pem zos Phu Lav no ces yeej yog Hmoob tej niag qub teb los yog tej hav teb hav pob kws xwb. Ces nyob rau yav tag los ntawd no mas txawm hais tias ib leeg ob leeg xwb los yeej tau luag mus, ho qee zaum Yiv tib leeg xwb los yeej tau luag mus los na. Yog li ces hnub ntawd Yiv tus niam laus thiab txiv laus kuj cheem cheem los Yiv tsis kam nyob thiab. Ho Ntsuab los yeej cheem yeej hais rau Yiv hais tias kom txhob los hnub puav, es Ntsuab tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv mus ua lag ua luam los txog tso, Ntsuab lawv mam li los. Los Yiv tsis kam nyob li vim yog hais tias Yiv nco vaj nco tsev dhau lawm. Ces Yiv thiaj li tau los mus tsev na. Ces los rau ntawm zos Xam Noib ntawd los mus raws ntug zos ntawd los mus mas kev du lug, qab kev qaum kev yeej muaj qee thaj qee thaj liaj. Lub sij hawm ntawd uas yog lub 5 hlis ntuj ntawd ces tab tom tso dej liaj ho, cov Nplog ntawd ces tab tom thaim liaj laij liaj. Ces Yiv thiaj li los mus dhau cov hav liaj ntawd ces los mus txog rau cov roob thuv ces thiaj li muaj plaub tug Nplog ntawd. Plaub tug Nplog ntawd mas yeej muaj hnub nyoog cheeb tsam 20 tawm xyoo lawm. Peb tug mas twb muaj poj niam me nyuam lawm na, ho ib tug kuj tseem yog tub hluas. Ces lawv plaub tug no tuaj mus tho cov hauv paus uas thuv thiab cov plawv thuv cag thuv no, yuav ris coj los mus muag rau puag tom nroog loj los yog coj los taws rau nram zos. Ces lawv plaub tug Nplog no thiaj li pom ua li cas Yiv tib leeg tib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, ris ib lub hnab ev ntawv taug kev tib leeg puag nram Xam Noib no los mus xwb. Yog li ces plaub tug Nplog no thiaj li saib saib tsis muaj leej twg nrog ces lawv thiaj li ua siab phem rau tus ntxhais Yiv no na. Mas tsis hais Hmoob thiab Nplog los yog tej mab tej suav li yog cov neeg siab phem ces pom ib leeg ntxhais ib leeg poj niam li no taug kev xwb ces zoo yam li tus tsov uas pom nyuj pom twm ntag, xav ya los muab tom noj los yog xav ya los mus khawb xwb ntag. Ces Yiv los mus pom lawv txiav txiav thuv nyob rau ntawm qaum kev ces Yiv txawm taug kev dhau los mus. Ces npaj no plaub tug Nplog no thiaj li ya ntxiag caum Yiv qab ces muab Yiv pom qhov ncauj muab ntes tau na. Ces lawv thiaj li muab Yiv nqa mus rau nram qab ke, lug mus rau ib lub roob ciab sab tid, roob thuv sab tid. Lawv thiaj li muab nqa mus rau sab roob sab tid sab nraud na. Ces nyob rau sab nraud ces ua ib lub kwj ha pob zeb pawg lug, ho cov nplooj ciab nplooj thuv zeeg los mus ces yeej yog cua hlob thiab yeej yog hais tias ntuj los nag ces tshoob cov nplooj ciab nplooj thuv ntawd los mus ua tib pawg rau hauv lub tiaj cov pob zeb ntawd. Plaub tug Nplog no thiaj li muab tus ntxhais Yiv no coj mus tuav tes tuav taw hle ris tsho nraud. Ces peb tug tuav rau ib tug deev tag ces hloov kiag peb tug tuav rau ib tug deev ces lawv plaub tug ntawd muab tus ntxhais Yiv no deev muaj deev txaus. Ces plaub tug Nplog no thiaj li muab deev zoo siab tag ces lawv thiaj li muab Yiv zawm caj pas, muab nplooj ntsaws qhov ncauj, thiaj li muab Yiv zawm caj pas tuag ces muab pob zeb ntaus Yiv taub hau tawg tag rau puag sab nraum lub kwj ha, ciab kwj ha thuv hav pob zeb nraud na. Thaum lawv muab taub hau ntaus tawg tag ces lawv thiaj li muab cov nplooj ciab nplooj thuv hauv kwj ha ib pawg ntawd xyeeb thiab hu coj los vov tag nrho Yiv rau hauv, muab pob zeb tsuam rau na. Ces npaj no plaub tug Nplog no deev tag ces lawv thiaj li khiav los mus ris thuv ces taug kev los mus tsev os. Ces o, Yiv raug plaub tug Nplog no muab deev tag muab tua tuag lawm lauj, tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg yuav pab tau li. Ces npaj no los twb tau plaub hnub tom qab no na, Plaub hnub tom qab no nram tsev kawm ntawv npe twb tawm, nais khu twb muab lo rau phab ntsa sawv daws twb mus saib saib lawm. Ces npaj no tus tub thiab tus ntxhais ntsuab nkawd saib npe tag ces hnub tsib ntawd nkawd ob leeg mam li sawv ntxov los puag nram tsev kawm ntawv puag nram zos Xam Noib nrad los mus rau puag pem zos Phu Lav no. Ces hnub ntawd nkawd los mus txog rau pem zos no ua li cas Yiv niam thiab Yiv txiv lawv pom Ntsuab thiab tus tub ntawd los mus txog, thiaj li tau nug uas Ntsuab nkawd hais tias, Ntsuab, ua li cas tub neb ho los mus es ho tsis pom Yiv los mus? Es yog Yiv tseem xeem ntawv tsis tau tas los yog tseem khuam dab tsi ho tsis tau los? Ces npaj no Ntsuab thiab tus tub ntawd thiaj li hais rau Yiv niam Yiv txiv hais tias, Ub, Yiv twb los tau tsib hnub no lawm lauj, twb los puag hnub uas peb xeem tag nrho ntawd ces tag kis xwb ces Yiv los mus na, es nej ho hais dab tsi li nej? Yiv niam Yiv txiv lawv thiaj li hais tias, Tsis pom na, ua cas neb ho hais tias los tau tsib hnub no es ho yog los mus rau qhov twg lawm no? Ces npaj no txhua tus poob siab tas ces Ntsuab thiab tus tub ntawd hais tias, Yiv yeej los puag hnub peb xeem tag, pw ib hmos tag kis xwb ces Yiv los mus lawm, es ua li cas neb ho tsis pom thiab es yog Yiv rau qhov twg lawm tiag? Ces npaj no lauj, Yiv niam Yiv txiv lawv poob siab nthav, Ob, es yog li neb hais li neb es yog Yiv ho rau qhov twg lawm tiag? Ces sij hawm ntawd ces tav su dua ces o, Yiv niam Yiv txiv nyuaj siab ces nkawd ob tug laus ntawd thiaj li noj su tag ces thiaj li ris nra ces tuaj mus rau puag nram tus ntxhais tus vauv puag nram Xam Noib no, tuaj mus nrhiav seb tus ntxhais Yiv rau qhov twg lawm. Yiv niam thiab Yiv txiv nkawd thiaj li nyuaj nyuaj siab ces nkawd thiaj li teg kiag tuaj nrawm nroos ti nkaus rau puag nram Xam Noib no. Tuaj txog nram Xam Noib no tav caij 4 moos na. Tuaj mus txog nram tus ntxhais tus vauv ces ho tuaj mus nug tus ntxhais tus vauv hais tias, Ua li, me Yiv ne, ua cas hnub no Ntsuab nkawd los txog pem zos, wb ob tug laus nug hais tias ua cas tsis pom Yiv los no, es nkawd hais tias me Yiv twb los hnub ib lawm no es puas yog los tsis yog? Ua rau koj txiv ntxawm wb nyuaj siab dhau hwv lawm ces wb thiaj li tuaj mus raws txog rau nram vauv neb no ntag lauj. Tus uas Yiv tus niam laus nram no no mas yog tus uas txiv hlob yug na, tus tij yug, ho Yiv no mas yog tus uas kwv yug. Ces npaj no los tus ntxhais nram no thiaj li tau hais rau Yiv niam uas yog tus niam ntxawm ntawd hais tias, Ob, niam ntxawm, Yiv twb los puag hnub vas thib 6 uas lawv xeem ntawv tag, vas thib 5 ntawd hnub vas thib 6 sawv ntxov ces Yiv twb sawv kev los mus lawm lauj. Es ua cas neb ho tuaj hais li neb thiab? Pem tsev los Yiv ho los tsis tshwm thiab, yog Yiv mus rau qhov twg lawm? Yiv yeej los kiag hnub vas thib 6 lawm ntag ho. Hnub ntawd ces vauv wb twb cheem cheem hais tias kom Yiv tsis tau luag ces txhob los mus, es tos hnub puav Ntsuab zov me nyuam rau Ntsuab tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mus ua lag ua luam los tso thiab tus tub uas nyob rau tim hom phav tid, es nyob txog hnub qhab ne tawm npe tawm seb xeem puas tau los tsis tau es lawv peb leeg mam li los thiaj tau luag. Tab sis mas Yiv hais tias Yiv nco nco neb ob tug ua niam ua txiv thiab nco vaj nco tsev nco cov yau dhau lawm. Ces plaub tsib hnub ces Yiv laj laj tos, es saib npe xwb ces mam cia Tub thiab cia Ntsuab nkawd ob tug nyob saib tso, nkawd mam li los mus qhia Yiv xwb. Ces Yiv thiaj li cuaj kaum los yeej yuav los ces thiaj li los mus lawm. Wb twb ntshai tsam zoo li no es thiaj li hais tias kom tos hnub puav tso es lawv peb leeg mam li los thiaj tau luag no. Es yog ho tsis pom los txog pem nej thiab no es yog rau twg lawm tiag mas? Ob, yog li no ces tsis pom Yiv lauj. Yiv niam Yiv txiv los mus raws txog rau nram tus ntxhais tus vauv los tsis pom, hais tib lo lus ib yam nkaus Ntsuab thiab Tub nkawd hais thiab. Yog Yiv ho mus rau qhov twg lawm tiag lauj? Dab thiab tsov mas tej zaum yuav tsis muaj tom yuav tsis muaj noj Yiv. Tej zaum mas ntshe yog muaj neeg phem ua phem rau Yiv lawm xwb ntag. Ces npaj no lauj, Yiv niam thiab Yiv txiv nyuaj siab heev li. Tus ntxhais thiab tus vauv los yeej nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas. Sij hawm thaum ntawd tsis muaj xov tooj hu li tam sim no ces tsis pom qab yuav nrhiav qhov twg li. Ob, nyuaj nyuaj siab thiab tsaus ntuj lawm ces txawm li cas los ua hmo noj tso, pw rau nram tus ntxhais tus vauv tso. Ces hmo ntawd lawv thiaj li noj hmo tag ces nyuaj nyuaj siab, Yiv niam thiab Yiv txiv kuj tsis tsaug zog li. Yiv niam mas quaj quaj tas zog. Ces lawv thiaj li nyob hmo ntawd kaj ntug ces thiaj li hais tus ntxhais tus vauv thiab hais ib co kwv tij lawv sawv daws nyob rau nram zos Xam Noib nrad plaub tsib yig na, sib pab nrhiav los tam sim no tus ntxhais Yiv no ploj lawm. Mas peb tsis paub hais tias yog nws mus qhov twg los yog muaj neeg nyiag los ua cas lawm na. Es thov sawv daws tso sib pab nrhiav. Ces npaj no pw ib hmos ntawd tag kis sawv ntxov ntawd ces tus muam thiab tus yawm yij thiaj li mus thov cov neeg nrad ces sawv daws cov uas tsis mus hauj lwm ntawd thiaj li tau sib pab ces nrog rau Yiv niam thiab Yiv txiv nkawd taug kev tuaj mus rau puag pem zos Phu Lav. Nrhiav qab kev qaum kev tuaj mus, o, tuaj mus ib hnub, hnub qaij txog rau pem Phu Lav no tsis pom na. Ces Yiv niam Yiv txiv mam li los mus tshaj rau cov kwv tij hais rau tswv zej tswv zos Nais Npab lawv hais tias, ntxhais Yiv ploj thiab pawv tau tsib rau hnub no lawm, mas tsis pom na, mus kawm ntawv ces xeem ntawv tag ces Ntsuab thiab tus tub ntawd ho tsis tau los ces nws ho maj nco vaj nco tsev. Ces nws ho cia li los ua ntej tsis tos nkawd ces cia li los hnub vas thib 6 ntawd ces cia li ploj txog hnub no xwb. Npaj no hais rau Nais Npab ces npaj no lauj, Nais Npab thiaj li hais rau sawv daws kom sib pab nrhiav lauj. Yuav tsis yog muaj neeg qhov twg nyiag, ntawm peb zos no thiab nram zos uas Xam Noib nrad mas yeej tsis tshua muaj neeg txawv zos deb qhov twg tuaj li. Tsuas yog muaj pem peb no mus rau nrad thiab nrad tuaj pem no xwb ces yuav tsum yog Hmoob thiab cov Nplog no nyiag los yog ua phem rau lawm xwb ntag. Ces npaj no ces thiaj li hais zej hais zos ces npaj no lawv thiaj li nrhiav puag pem qab zos Phu Lav pem tuaj mus na. Nrhiav pem tuaj mus ces tso ib pab mus qaum kev ib pab mus qab ke ces sawv daws yeej yog hais tias coj aub thiab qw zawm zaws tuaj mus. Lawv nrhiav tuaj mus yuav luag tau ib tav su ntawd tuaj txog rau puag nram lub tiaj thuv uas yuav ntxeev thiab yuav nqis los mus rau puag nram Nplog cov liaj hav thuv ntawd na. Ces lawv mam li tuaj nrhiav ncaj rau ntawm lub kwj ha uas yog cov nplooj ciab nplooj thuv xaub los yog cua tshuab ntuj los nag dej muab khuav mus rau hauv lub kwj ha pob zeb hauv ces tsw lwj ho yoov ya ntoog nqeeg na. Ces twb tuag los tau tsib rau hnub lawm ces muaj cov niag nplooj thuv nplooj ciab ntawd hu tsheej pawg mus khwb mus vov rau xwb ces tsis paub hais yoov nkag mus nteg qe rau ces ua kas ces tsw thoob plaws lub niag kwj ha ntawd iab nqhoob xwb. Ces lawv sawv daws mus nrhiav txog rau ntawm lub kwj ha ntawd tsw tsw lwj ces lawv thiaj li xauj ub xauj no taug ub taug no ces niag hav thuv lam cum nrig hav pob zeb xwb ces lawv nrhiav saib rau tej qho npoo roob hav thuv ntawd los tsis pom. Tsuas yog hnov tsw lwj xwb ces npaj no lawv thiaj li taug taug mus rau hauv lub kwj ha hauv ces yoov ya ntoog nqeeg o nyob hauv lawm lauj. Hauv cov hav pob zeb hauv uas lub kwj ha uas nplooj ciab nplooj thuv hauv lawm lauj. Lawv thiaj li nqis mus txog ces yoov ya ntaug nqeeg npaum muv tsiv xwb ces muaj ib pawg nplooj ciab nplooj thuv ua koob tsaug pes daws. Lawv muab hu coj los tsuam tib pawg ntawd ces yoov ya lub les ntawd ces yog qhov no lawm xwb lauj. Lawv thiaj li txiav cov me nyuam ntoo thuv los mus dig cov nplooj thuv ntawd tag ces ua cas pom Ntsuab cov khaub tiab khaub ris tsho uas tshwm zawm zaws ntawd no na. Ces lawv thiaj li muab dig ces ua cas yog ho kas mas tsis paub hais, nkag dawb vog xwb ho tus kas twb tuaj plaub twb pib dub los muaj no na. Ces sawv daws pom ces yog lawm lauj, yog tus no yog Yiv lawm ua cas tus neeg phem twg lam muab Yiv tua coj tuaj pov qhov no npog uas cov nplooj ciab nplooj thuv li no, cas yuav siab phem tag npaum li. O, Yiv niam thiab Yiv txiv los mus saib ces quaj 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 quaj, Yiv niam ces tsau kiag muag rau hauv kwj ha hauv. Tsw lwj dhau lawm nyob tsis tau ces ua li no na, tus neeg los lwj tag pob tag tsis zoo coj mus ua kev cai dab qhuas lawm ces sawv daws yuav tsum tau khawb qhov ntawm no muab faus lawm xwb. Ces npaj no lawv cia li muab khawb qhov ces cia li muab Yiv faus zoo li faus tsiaj rau hauv lub kwj ha ntawd xwb. Ces npaj no lawv pom li ntawd ces lawv muab faus tag ces lawv thiaj li nce los rau puag pem zos Phu Lav no. Los txog pem no mas Yiv niam thiab Yiv txiv mas quaj tshaj plaws, Yiv lawv tsev neeg ces yeej quaj tas tus li. Chim siab dhau lawm. Yiv niam Yiv txiv, Yiv lawv cov kwv tij sawv daws thiaj li txaug ntawv, muab xyab coj los hlawv ces tsuas yog ntuas thiab hais rau Yiv kom tus neeg twg ua siab phem rau Yiv muab Yiv dam caj dab tuag muab ntaus tuag mas kom Yiv cia li los mus caij nws caj dab los dam nws caj dab kom nws tuag coj nws mus hais plaub hais ntug rau hauv dab teb. Yiv lawv cov kwv tij cov uas niam hlob txiv ntxawm ntawd txhua leej txhua tus ces quaj tas tus thiab. Hlawv xyab hlawv ntawv li ntawd ntawg rau Yiv los yog ntuas rau Yiv kom Yiv los mus dam caj dab los mus ua kom tuag ntag. Ces peb Hmoob ces thaum kawg tsis paub ua li cas ces tsuas yog hais tias hlawv xyab hlawv ntawv rau lub ntuj xwb, ntuj nyob saud kom ntuj pom, ntuj tua los yog Yiv los mus coj kom tau xwb ntag. Ces lawv thiaj li hlawv xyab hlawv ntawv li ntawd tas lauj, ces npaj no los nyob tau ib hmo rau pem zos Phu Lav no ces Nais Npab thiab cov koom luam lawv sawv daws thiab Yiv lawv cov kwv tij coj noj coj ua lawv sawv daws thiaj li tau nqis tuaj mus rau puag nram zos Nplog Xam Noib no, tuaj mus nrog tus Nais Npab Nplog nram no tham, kom xwj cov neeg no seb Tus tib neeg twg siab phem siab txia ntshav tau muab lawv tus ntxhais Yiv Thoj ib tug nav hias kawm hoob tsib ntawd muab tua rau puag pem nrab kev pem lawm, mas lawv nrhiav tau tsib rau hnub no pom lub cev lawm, lwj lwj kas tsis zoo coj mus ua kev cai dab qhuas ces lawv muab faus tag lawm. Mas kom nais npab thiab cov koom luam nram zos Xais Noib no koom tes nrog rau tus nais npab puag pem Phu Lav lawv soj ntsuam seb tus neeg phem ntawd yog leej twg, es seb ntes puas tau tus neeg phem ntawd coj los mus rau txim rau thuv. Ob, ces lawv thiaj li hais tias yog ploj hnub twg thiab tus ntxhais Yiv no ho sawv kev nram no mus rau pem zos Phu Lav pem yog hnub vas thib dab tsi. Ces tus ntxhais tus vauv los yog Yiv tus niam laus txiv laus no thiaj li hais tias nyob rau hnub vas thib 6 lub 5 hlis ntuj tas los sawv ntxov na, mas tus Yiv no tau sawv kev ntawm wb tsev los mus tsev lawm. Mas nws los mus ces tav caij li ntawm 7 moos 30 ces sawv kev los mus lawm os. Yog li no ces npaj no ob tug nais npab no thiaj li tau tib lo lus thiab hnub vas thib lub sij hawm Yiv tawm hauv zos Xam Noib los mus. Lawv thiaj li xwj hnub ntawd hais tias ua li neeg ho puas pom cov neeg dhau kev no txawv ntsej txawv muag los yog muaj pab twg pawg twg taug kev mus li cas. Ces nyob rau tom cov liaj no neeg tab tom tuaj mus thaim liaj laij liaj, uas yog muab twm laij liaj thaim liaj nthe twm hij huaj ntawd. Nais npab thiaj li xwj cov neeg ua liaj nyob rau txoj kev ntawd xwb, thiaj li xwj hais tias nyob rau hnub vas thib 6 lub 5 hlis tag los no, ua li nej thaim liaj nej ua liaj nej ho puas pom neeg txawv taug kev los yog cov neeg Nplog cov neeg Hmoob taug kev tuaj mus los yog puas muaj leej twg tuaj mus tho thuv los yog mus dab tsi rau pem zos Phu Lav pem thiab. Lawv thiaj li xwj ob peb yig Nplog ua liaj rau ntawm kev ntawd ces cov Nplog ua liaj ntawd thiaj li hais tib lo lus hais tias nyob rau hnub vas thib 6 lub 5 hlis ntuj tag los ntawd, mas cheeb tsam sij hawm li ntawm 8 moos tawm ntawd cov Nplog tuaj mus laij liaj thaim liaj ntawd no mas, lawv yeej pom tus ntxhais Yiv no ris ib lub hnab ev ntawd ces los tib leeg los mus xwb na. Yeej pom tus ntxhais Yiv ntxhais Hmoob no taug kev los mus tsev ntag. Ces hnub ntawd ces kuj tsis pom leej twg tuaj mus li thiab. Tom qab no mas yeej pom ib ob tug tuaj mus txiav thuv tuaj mus plob hav zoov mas lawv tuaj thaum yuav tav su ntawd xwb. Ho nyob rau sij hawm thaum yuav luag tav su ntawd no mas muaj plaub tug tub Nplog nyob rau hauv zos Xam Noib ntawd, ib leeg ris ib nra thuv los mus tsev lawm ntag, mas tsuas pom li ntawd xwb. Plaub tug Nplog no mas lawv twb tsis pom thaum tuaj na, ntshe yeej yog hais tias sawv ntxov tuaj thaum qaib qua ntawd tuaj mus yos thuv ua ntej lawm. Ces lawv tsis pom plaub tug Nplog ntawd tuaj mus txiav thuv tav li cas tab sis mas lawv tuaj mus thaim liaj laij liaj ces 8 moos tawm ntawd ces pom tus ntxhais Yiv los mus dhau. Ces cheeb tsam li ib ob xuab moos ces pom plaub tug Nplog no ris thuv los puag pem los mus xwb, mas tsis pom leej twg li na. Lawv ua ntsej ua muag nyob ntawm kev ces tsuas pom plaub tug no thiaj li los pem los mus xwb. Ces npaj no lawv thiaj li muab ncauj muab lus li ntawd rau nais npab ob tog ces, Ob, plaub tug nyob rau hauv zos no plaub tug Nplog mus txiav thuv ntawd, nej puas paub leej twg? Cov neeg ua liaj ntawd thiaj li qhia hais tias, Peb paub na. Muaj ib tug no mas hu ua Npom Xam no, ho ib tug hu ua Tiab no, ho ib tug hu ua Kham no, ho ib tug no mas hu ua Lab no na. Ces npaj no lauj, twb paub cov neeg no nyob koom zej koom zos ces yeej tuav tau npe tsawv li no ces thiaj li qhia rau nais npab ntawm Xam Noib ntawd thiab nais npab puag pem Phu Lav. Lawv thiaj li coj koom luam mus nrhiav mus xwj plaub tug no, ces thiaj li mus txog rau ntawm Npom Lab lawv lub tsev na. Ces mus txog rau ntawd ces lawv thiaj li mus khoo kiag Lab coj los xwj hais tias, Hnub vas thib 6 ntawd nej mus dab tsi? Ces Lab hais tias, Ob, hnub ntawd peb mus txiav thuv. Thiaj li xwj hais tias, Ua li nej mus txiav thuv, nej ho puas pom ib tug ntxhais hu ua Yiv no yog ib tug nav hias kawm ntawv hauv peb zos no taug kev los mus tsev thiab? Ces Npom Lab hais tias tsis tau li ntag, lawv tsis pom, lawv mus txiav lawv thuv xwb, lawv tsis pom li ntag. Ces lawv thiaj li muab tus Npom Lab no xwj tag ces, O, yog hais tias tsis tau no ces koj kuj coj peb mus xwj uas peb tug phooj ywg hnub i nrog koj mus txiav thuv ntawd seb yog leej twg thiab leej twg hu li cas. Ces npaj no Npom Lab thiaj li hais tias, Tau kawg, hu ua Xam thiab Tiab thiab Kham lawm. Ces npaj no lauj, Npom Lab thiaj li coj uas tus nais npab Hmoob pem zos Phu Lav thiab tus nais npab Nplog nram zos Xam Noib nrad, lawv mus xwj no na. Ces lawv thiaj li mus txog rau ntawm Npom Xam tsev os. Txog rau ntawd ces Npom Xam pom hais tias Npom Lab no coj koom luam tuaj mus lawm ces ntshe yog qhov teeb meem ntawd lauj. Npom Xam thiaj li dhia saum tsev lawj los mus ces khiav ces lawv thiaj li muab raws tau ces dhia tib tug ntsej muag tuag tag ces poob siab nthav li ntawd ces lawv paub hais tias yog lawm lauj. Lawv thiaj li muab ntes kiag tau coj los nug, ua cas koj ho khiav? Pom nej tuaj es ntshai khiav xwb. Ua cas koj ho ntshai? Ntshai es khiav xwb. Koj ntshai es koj khiav xwb, yog koj tsis tau ua ib qho dab tsi phem ib qho dab tsi txhaum cai no koj yeej tsis khiav yeej tsis ntshai. Ces Npom Xam ua tib tug ntsej muag tuag tag ho tshee tshee cia xwb ces lawv muab ntes kiag tau ces thiaj li muab xwj na. Muab xwj ces npaj no lauj, Npom Xam ntshai ntshai ces lawv thiaj li nias qees xwj ces Npom Xam thiaj li qhia hais tias yog kawg. Lawv thiaj li nug lub paum lub ntsis hais tias ua cas. Npom Xam thiaj li qhia hais tias twb yog lawv mus txiav thuv hnub ntawd lawv sawv ntxov mus thaum tsis tau kaj ntug ntawd, mus txiav txiav thuv ces lawv ris thuv coj los tso rau ntawm kev ntawd ces cheeb tsam li ntawm 10 moos no na. Ces tus ntxhais ntawd tib leeg taug kev los mus ces lawv saib saib ces tsis muaj leej twg nrog ces lawv plaub leeg ntawd thiaj li sib tham hais tias tib leeg xwb ces sawv daws muab puav muab ntes tso, muab ua kiag xwb. Ces lawv thiaj li tau sib koom mus muab puav ntes tau ces lawv muab pos qhov ncauj muab nqa ntawm qab ke ntawd mus rau puag nraum ib lub kwj ha, lub laj roob uas thuv sab nraud. Lawv thiaj li coj mus tuav tes tuav taw, muab ua dev ua npua muab deev tag ces tus me nyuam ntxhais ntawd quaj quaj tas zog. Ces lawv yuav muab tso mus tsev los tsam nws ho mus qhia niam qhia txiv ces tuaj muab lawv ntes muab lawv nplua. Ces lawv tsis pom qab ua li cas ces lawv thiaj li txiav txim siab muab zawm caj pas tuag muab ntaus tuag faus cov niag nplooj thuv nplooj ciab rau sab nraud. Ces npaj no lauj, xwj tau Npom Xam qhia tseeb tseeb lawm lauj. Ces npaj no lauj, tshuav ob tug, tshuav Npom Kham thiab Npom Tiab nkawd. Ces lawv thiaj li mus raws Npom Kham thiab Npom Tiab nkawd ces mus muab nkawd puav ntes tau tom tsev ces thiaj li muab lawv plaub tug no xauv tes, muab coj los tso rau tom nais npab tsev na. Ces npaj no lauj, cov kwv tij Hmoob uas yog pab kwv tij Hmoob Thoj Yiv lawv pab kwv tij no ces chim tshaj plaws. Tshuav muab tua muab ntaus xwb tab sis mas nais npab cheem cheem hais tias kom txhob ua li ntawd. Tam sim no ntes tau lawm ces yog nom tswv neeg lawm ces txhob ntaus li ntawd. Ces lawv thiaj li tau muab cov plaub cov ntug no coj los hais rau nram nais npab nram Xam Noib nrad. Hais ces kom cov Nplog plaub leeg no, lawv cov niam cov txiv plaub yig ntawd them nqi taub hau rau tus ntxhais uas Yiv Thoj no yog 150,000 na. Sij hawm thaum xyoo 1993 ntawd es yog 150,000 xwb os. Ces yog muab piv rau li tam sim no ces yuav poob li ntawm 2000 tawm dollar los yog 20 tawm lab kij na. Lub sij hawm ntawd no mas cov phaw twm caj dab ntug ntoob uas laij laij liaj ntawd no mas ib tug nyuam qhuav poob li xya yim caum phav kij xwb na. Ces npaj no lauj, Yiv lawv cov kwv tij thiaj li hais tau Yiv lub nqi taub hau ntawd nram cov Nplog Xam Noib nrad yog 150,000 kij. Ces thiaj li muab plaub tug Nplog no xa coj mus kaw rau puag tom nroog loj lawm. Lawv hais tau nqi taub hau 150,000 kij no ces lawv thiaj li los mus rau puag pem zos no. Ces lawv mam li los tua nyuj tua twm muab Yiv coj los dov kauj tso plig, coj los ua kev cai me ntsis me ntsis pem tsev no rau Yiv xwb. Rau qhov Yiv cia li tuag li ntawd lawv muab faus li faus tsiaj xwb tsis tau ua kev ua cai rau. Mas kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm Yiv lawv tsev neeg thaum lub caij nyoog ntawd. Mas nws kuj yog ib qho kev phem, kev txias ntshav kawg nkaus. Yog li peb ua leej tib neeg nyob, yog hais tias yus yog ib tug hluas nkauj ib tug ntxhais, los yog ib tug poj niam, yuav mus txoj kev twg qab teb qaum teb los yuav tsum mus kom muaj phooj muaj ywg, mus poo npoj, txhob mus ib leeg ib tug na. Yog yus yog ib tug poj niam ib tug hluas nkauj, yus mus ncua kev deb los yog mus ib leeg qhov twg, ces twb tsis hais tej txiv neej Nplog, txiv neej Pub Thawj, los yog txiv neej Hmoob na, tus siab zoo mas luag kuj saib taus yus, luag kuj tsis ua phem rau yus. Yog tus siab phem ces luag yeej saib yus zoo li ib tug nas es luag yog tus miv, yuav nyas ntsiab yuav nyas tom xwb. Luag yeej saib yus zoo li ib tug tsiaj es luag yog tus tsov, yuav dhia los tom hlab pas noj thaum twg los tsis paub na. Yog li ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv tsuas muab tham thiab muab piav coj los tso tseg li no xwb. Mas peb ua ib tug hluas nkauj ib tug poj niam mus qhov twg yuav tsum tau ceev faj na. Mloog ua kev kawm kev paub, ua kom yus muaj kev xyuam xim, muaj kev xeev ras rau yus thiaj li tsis phom sij na. Sib ntsib dua.